Pak Asep lagi ngapain? Kok ini gelap-gelapan, Pak? Masa sih gelap? Iya, Pak, ini lumayan gelap. Oh ya udah, saya nyalakan dulu ya. Oke Google, nyalakan soket. Oke, menyalakan soket studio. Keren kan? Pasti ini smart home dari Onasis. Iya dong. Oh ya, Pak, sekalian Putri mau nanya. Putri tuh lagi butuh smart lock yang bisa mengirimkan foto ke handphone. Tapi tetap menggunakan smart Onasis. Dari Onasis Smart. Betul. Oh, nah kebetulan kali ini saya akan memperkenalkan produk baru dari Onasis nih, yang bisa kirim foto tamu ke aplikasi Onasis Smart. Oh, Nah sebelum saya ambil barangnya, kita sapa dulu nih sahabat Onasis, gimana? boleh. Yuk. Halo, sahabat Onasis yang di rumah. Apa kabar semuanya? Selamat datang di channel Onasis Official. Dan selamat datang juga bagi teman-teman yang mungkin baru pertama kali bergabung di channel YouTube kita. Nah, Betul. saya Asep Dan saya Putri. kita akan memperkenalkan produk baru dari Onasis yang bernama X5 Pro. Oh, oke. Nah, pasti kalian penasaran kan? Tonton terus videonya sampai selesai dan Selamat menyaksikan. Nah, ini dia X5 Pro dari Onasis. Gimana Kak Putri? Keren kan? Wah, desainnya sangat elegan sekali ya, Pak. Lalu fiturnya apa aja nih, Pak? Nah, untuk fiturnya saya akan coba jelasin satu persatu nih. Oke. Di sini ada kamera, Oke. terutama buat nangkap foto tamu ketika pencet bel. Nah, di sini ada lampunya, jadi ketika keadaan gelap gulita dia nyala. Oh, oke. Tapi nggak terus-menerus menyalanya, hanya ada yang pencet bel dia menyala. Nah, di sini untuk fingerprintnya, dan di sini tempat kartu, penekan kartu, dan di sini untuk nomor-nomornya. Oke. Dan di sini tersedia lock manual. Oke, nah di sini tersedia anak kunci manual yang selalu ada pada produk dari Onasis. Onasis. Wow. Dan di sini tersedia USB untuk jumper power sementara. Nah, di sini ada lampu LED juga. Nyala ya. Keren Oke, banget. lalu ke bagian lokesnya. Oke. Di sini lokesnya sudah menggunakan lokes tingkat keamanan tertinggi dengan 3 lidah anak kunci dan fitur extra boardnya. Lalu untuk ke bagian dalam handle nih. Oke. Nah, di sini untuk knob manual. Di sini untuk arah putaran motor doang. Jadi kalau dipaksa agak keras karena ini buat otomasi doang. Oh. Contohnya ini saya juga pakai punya saya. Wow. Tapi kalau sengaja kita putar keras emang. Nah, lalu di sini untuk knob extra boardnya, dan di sini ada tombol lock dan unlock. Nah, kita bisa tombol lock buat mengeluarkan lidah dan unlock untuk membuka pintu. Nah, di sini juga bisa door pivot nih, melihat keadaan dari luar. Kita tekan tombol aja beberapa detik. Wow. Kelihatan kan? Berarti ini langsung bisa dikirim melalui aplikasi smart home itu ya? Untuk foto itu ketika ada yang pencet bel saja. Oh. Kalau misalkan dari sini nggak Oh, akan oke. kirim ke handphone. Oh, oke. Jadi ini oke. untuk melihat keadaan dari luar saja. Pak, berarti X5 Pro ini bisa terhubung dengan smart home lainnya dong? Tentunya dong. Nah, kebetulan saya sudah setting semuanya nih. Oke. Sesuai kelengkapan. Sekarang kita coba dulu yang apa tuh? Kirim foto tamu ya. Iya, betul. Nah, sekarang kita coba aja. Nih, saya buka aplikasi Onasis Smartnya dulu. Nah, kita pencet belnya. Oke. Otomatis di situ juga muncul. Keren banget. Nanti di sini juga ada permintaan
buat unlock ini. Tergantung dari jaringan wifi-nya juga. Oh. Nah, ini nggak ada. Oh iya. Nah, tuh ada kan? Betul. Oke, nah sekarang kita buka agree. Wow. Keren kan? Keren banget. Jadi kalau kita lagi dari luar kota gitu, wah kita bisa tahu nih yang cetil siapa. Oh. Tapi keluar notifnya gitu nggak sih Pak? Keluar. Wow. Apapun kita lagi di luar aplikasi nanti ada notif muncul dari atas ini nih. Oh, keren banget ya. Oke, nah sekarang di sini ada lagi buat offline password. Artinya kita bisa buat password untuk siapa ya? Tetangga, nggak mungkin sih. Paling ya keluarga. Gitu. Iya, keluarga jauh gitu. Jauh, ketika ada main tinggal masukin password aja. Oke. Lalu di sini ada unlocknya. Nah di sini juga kelihatan nih. Unlock nih. Tuh. Kayak historinya gitu Iya, ya. historinya. Jadi yang diambil ketika kita buka pasti ada historinya. Lalu di sini ada member. Member ini yang didaftarkan anggota keluarga dari aplikasi Onasi Smart. Jadi kita bisa isi aja, tinggal isi aja. Dia didaftarin di sininya ID-nya nomor berapa nih. Jadi ketahuan kalau dia masuk ya ada notifnya. Gitu. Ke-record ya berarti. Ya, lalu di sini ada apa ya, peringatan. Oh. Jadi kalau misalkan ada yang nakal-nakal fingerprint 5 kali salah, di sini ada nih. Oh. Ada fingerprint saat gagal Oh. atau kartu gagal. Kayak pemberitahuan gitu Iya, ya. betul. Nah, untuk di aplikasinya hanya ini saja. Oke. Lalu apa lagi? Yang terhubung dengan smart home lainnya? Nah, itu juga ada nih. Kebetulan saya sudah setting, jadi ketika kita pulang, contohnya nih, ini saya tempelin fingerprint, tapi ini menyala. Oh. Percaya nggak? Percaya dong. Percaya, coba percaya. Oke. Wow. Nyala kan? Atau bukan hanya fingerprint, kartu. Oke. Jadi di belakang ini ada LED strip nih, harusnya nyala. Wah, Nyala kan? keren banget. Ini bisa disesuaikan di depan rumah pintu nih. Jadi ketika contohnya ibu bapak anak, Oke. ya ibu nyalain kamar ibu, anak nyalain kamar anak, gitu. Jadi nggak betul begitu tanda fingerprint, kamar udah lampunya udah otomatis. Berarti sesuai kebutuhan Betul sekali. pengguna ya. Iya. Keren banget sih. Tertarik kan? Kayaknya tertarik banget nih Pak. Kebetulan banget memang butuh yang seperti ini gitu. Rencana sih akhir bulan ini sih udah datang nih barang ini. Oh, Jadi ya siap-siap aja nih. mesti cepet-cepet nih ya. Iya, Waduh. takutnya kehabisan barang kan nunggu lagi. Gimana sahabat Onassis? Jika kalian berminat dengan X5 Pro ini, kalian bisa langsung nih pre-order dari sekarang di marketplace official kita. Atau kalian bisa langsung menghubungi call center kita di nomor WhatsApp 0811 9190 138. Nantikan video cara setting dan pemasangannya di next video. Dan jangan lupa untuk like, subscribe, dan bunyikan lonceng agar terus terupdate video dari kita. Sekian dan saya Asep. Saya Putri, hidup mudah bersama Onassis. Sampai jumpa. Live easier with Onassis.